Koj daim teb no koj tuaj saib no kuv twb tsis tau nrog koj tuaj li, deb dhau lawm. Deb los yog tau ua siab ntev, koj niam, tej no lawv twb muab ua tag thiaj quav poj tag ne. Hnub ces wb khawb kev kiag mus tim teb ces tsheb mus thauj kiag tid xwb mog, tseem xa los cas na. Tej ze no los twb tsis pub luaj thiab ne. Tej no luaj ces tau xauv pes no ho tau noj li os koj niam. Koj niam, ces so ces koj, koj zaum no tos kuv, kuv mus txiav ob tug ntoo uas thaub nco tod, lawv ob txog hmab coj mus pav laj kab thiab coj mus kho kuv lub laj kab nram tsev ob phab niag pem ib npua muab tshom puas tas na. Nyob ko tau kuv na. Cas yuav mus khwv tag npaum li no li, tau ib tug poj niam xwb na, yuav mus ev ob lub nra khwv tag npaum no li. Yus khwv npaum no mas yuav poj niam mas yuav ob tug thiab, ib tug khawm pem no ib tug khawm nram no mas thiaj coj. Mus tso, kuv tus nyiaj tso. Lub hnav no nyiaj mas puv nkaus xwb, lub tom no los puv nkaus xwb. Mus yuav twm ntxiv tso, lub zos pem puas muaj twm a, mus xauj seb puas muaj. Tus muam, tus muam, koj tus twb pov ntawm koj thiab na. Kuv ua luam los? Es koj me mus koj tsis muaj txiv na. Me aiv tag mus koj tsis yuav txiv lawm, yuav tus txiv zoo li cas na? Koj tus txiv nws khwv noj li cas lawm? Ua teb xwb. Ua teb xwb. Ua teb xwb koj tsis tham cov ua luam li peb no. Lub no mas nyiaj puv nkaus no xwb lauj. Ho lub no los nyiaj puv nkaus xwb thiab os. Txhob kov. Nyiaj xwb ho. Thov koj. Thov kuj thov tau kawg tab sis koj muab koj tus txiv ua cawg tes na. Dag luaj yuav tau ob peb hnub ob peb hlis no mas yuav tsum ua lawm. Kav liam tsawg tes los tsis txij peem. Yog tias koj yuav au nyiaj ces koj puas kam nrog kuv mus pem hav khaub? Tej no mas muab. Tau kawg. Koj tus txiv tseem quav pais xwb os. Yog li ces mus. Ub, tsis txog pais tim koj, txog kuv cov nyiaj pawv tsis muaj nyiaj li no. Pem no, pem no, nkag kiag pem koj kev. Tseem koj tsis tau noj kuv ces koj tus poj niam ces tuav ntwg. Tom ntej zog na, koj zoo na. Tom ntej zog. Koj twb tsis muaj neeg pom. Muaj nyiaj. Ub, tej no tsis muaj nyiaj. Yog, ne, kuv mam muab koj saib. Khaub ncaws xwb na. Ne, khaub ncaws xwb ne. Ub, txhob aus lub koj mas. Ub, nws tseem pom kiag kuv lub hnab nyiaj me thiab ne. Mus txog ntshe tsis muaj nyiaj yuav nyuj yuav twm lauj. Tseem mus kiag thiab tiag. Nyiaj ntau tshaj plaws. Ntau tiag tiag. Ob lub nkaus, xov tooj los muaj li thiab. Ub, xov tooj 10 lab. Ub, dab tsi los muaj tas. Tam no wb tus thaub, ub, lub no dab tsi na? Ub, kuv tus thaub ces pw noj pw haus lawm xwb lauj. Thaub, mus hais nws rau. Ua tsi na? Nyiaj no, Koj tau nyiaj lawm. Nyiaj no ua qau ib teg. Ua qau ib teg. Ua tsis khaws na. Khaws. Nyiaj los muaj, xov tooj los muaj, tsis los muaj tag li os. Saib soj. Tej no niam txaus koj noj koj haus heev li os. Tsis txaus koj txiv, no yog tsi? Tsis tshuav kem no thiab, xov tooj no thiab no. Nyiaj. Hauv no tshuav ntau ntau sav. Koj niam, yog tau nyiaj ntau mus no ces muab ob niag pas koj pov tseg tso wb mus tab laj. Tej txuas koj los tsis yuav li os. Yuav, mus tab laj xwb.